Sikip, tirahin mo para makabangga ka na naman. Lasiti na, oh. Lasiti na. Go Lasiti na. Alright. Pasok na sila. Alas 7 na. Yun. Yan. Mga nagtatrabaho po yan. Yan. Alas 7 pasok nila. Alright. Yun, base muna bago pasok. Alright. Ayun. Yung mga daan may harang. Ayan. Dito na. Larga na. Hindi kahit masikip. Tirahin mo para makabangga ka na naman. Alright.